Kubemi boMzantsi Afrika uphela, mandiqale ngokuthi kukho into ebeningayazi yokuba ndamkela ubizo lobushumayeli. Ngoko ke isenzo senu oko kuthe kwavakala ukuba ndiyehla kumazomoya sibe yintshumayelo kum ephuhlise elithi umntu ngumntu ngabantu. Kuyo yonke le minyaka niziphakamisile iindaba zesiXhosa nazibeka kwinqwanqwa eliphezulu. Kaxeshanye nam nandifunqula nandibeka kwindawo ebanzi. Ngaloo ndlela nabethelela intobeko kum. Nindisingathile ngezo ngalo zenu zobubele. Ngaxeshanye nandifundisa nindikhumbuza ukuba kanene uXhosa uthi isihlobo senene sesezini. Bemi boMzantsi Afrika, nindothusile, nindosule ukubila. Ndibamba ngazibini ngenkxaso yenu engagungqiyo. Nanga ngoko ningosulelana ngoluthando enilwehlise njengemvula phezu kwam. Ziphele iziganeko ezibeka ichaphaza kwilizwe lethu. Iziganeko zempalalo-gazi yomntontsundu ngesandla somntontsundu. Siyazalana, sizwe simnyama. Nindithandile, nam ndanithanda. Nanga ningalala ngobubusuku nophethe ingubo yemvisiswano, uxolo nothando. Ndinithanda nonke emakhaya.